le malolonga elelei, le asosai lalo nei, e tupuai e mapuai I mea tinga, ua mawhatiai I tatou, e mapuai I mea tinga, ua mawhatiai I tatou, e mapuai I mea tinga, ua mawhatiai I tatou, pei ole vai e malulu, e mapu mawhe inu ai, le au malanga le lava, e whapena le asosa, le au malanga le lava, e whapena le asosa, le au malanga le lava, e whapena le asosa, pei ole maunga satuai, o mo se maua ilo ai, le nupa ia malelelei, le asosa I lalo nei, le nupa ia malelelei, le asosa I lalo nei, le nupa ia malelelei, le asosa I lalo nei, ei ole manai e whangai, o e ua o malanga nei, mea a angelu mai lunga, ua mauai I le vau fita, mea a angelu mai lunga, ua mauai I le vau fita, mea a angelu mai lunga, ua mauai I le vau fita, Yesu ia e alofa mai, fesoa soani ia I mātou, ia mātou whaau ngai nai, le asosa ua e au mai, ia mātou whaau ngai nai, le asosa ua e au mai, ia mātou whaau ngai nai, le asosa ua e au mai. A ei oi le vi inga, whaapaleina oi o vai le vi inga, e sili sili oi, e sili sili oi, e sili sili lava oi. Le atua o vi inga, le atua le tama, le atua le alo, le atua le anganga pai. Le atua oi mai le vavau e o atu I le whaavau. O le alefa, o le omeka, o le mua mua, ma le mulimuri, o le atua o nuu, o le atua o ainga, o le atua o malo, o le atua o lanu mangangana. Haleluya, mai le atu pulanga, I le atu pulanga, e ifo to ele I ate oi. O tupu o taita I o malo ifo I ate oi. Haleluya. Tete musatani mana au. E ala ia Yesu ke riso le li I manfalo. E ifo atu I ate oi. Tete mui lo vi. Tuma vi ate oi lo vi inga le whamanu ma le whane tangata maa. Mala au mo le uporo nei tae ao. Mātou te talo I lo wanganga pa ia. O le anganga pa ia na te tō lau lau mea umalawa tau ina whai mātou mo whai ngā luenga. Le fe au au tae. Ia whamatala ta maa le winga o lau sa bali le nei tae ao. Mātou te tau tala I pēr te leo taimi au toi au mai le nei tae ao. Mātou te toi mawhau ia in whaalongolongo I lo whina ngalo. Ina I o mātou whaalongolongo pese ale me te whina ngalo ia. Ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene.
Fatalo fatu Samoa ila ufafonga ma ile tafa ile itu. Hallelujah. Ia fatalo fo ile aingo le fatu atua. Fatalo fo ile au faita utu spaia mai la to e fia i nei po kala me le taiao ma le taiao. E u te loa mo le lava fionga pa ia le atua. Praise God. Ele lo pole taiao pole afiafi po fele wanga e fa manu ia ila u fainga fato anga. Ia mo lima ile i lunga o lau fato anga. Tato ia ila le nei taiao vi ia le li. Ia o se whauponga ne o tato por kalame o le areto ma le wina. Hallelujah. Ia o le areto le na maro siel te maro isai o Elia a. Ia le li. Te tu e lunga te maroa. Ai mamao le ala pala upole angelu tu lunga e ai. Ala ma ia e ai e te maro si ai. Areto ma le wina. A o le areto fo ile le na patu e meti sa keto. Ia apero amore au nga le atua. Hallelujah. Male tala mixa teko. Hallelujah. Ia vatu ia apero amo. E wha malosi e ilana au nganga. Ma le taua, ma tau maia. O hani si mea se tele malosi ono le areto ma le waina. E wha mai Yesu o lo utino le nei. O vai le areto. Tofi le. Ia whapea. O lo utino nei o vai. O lo utino nei o tofi. E whai maso i auto. I auto whai ala nei mea wha mana tunga i atea. Ua so uma tauti a ai ma whenua. Ua so uma tauti a ai ma whenua. I tauti whai loa toa. Le maliu toi tu o keriso. O le maliu o lona toto pa ia na au mai lona maliu. Hallelujah. E ala i lona maliu. Wha mangalo ia tānsa. A o lona toi tu. Na au wina mai ai. Le whaolata. O le ata o le whaolatanga. O le ata o le vai. Wa tafe mai. O le ata o le waina. Tate a ai mo tafe inua. E tate marosi ai. I tau oro mangona ngana mi ngale atu. Mana i ele. E fe au le tau tutula tu. Ua mau ia le amio le anga i Europe wa moa. Praise God. Ta whaalongo manino le fe au ale moli i tauno manino le ta whaalongo le si fonga o le atua. Wa tele le mau leo le nei vai tau. E ano noa i le tele o leo le nei vai tau. Wala ngata tau fo i male fe au. Ina ia e loa ma e silafia ma o i loa. Le si ufofonga feta lai mai o le atua i lea taimi ma lea taimi. Ia e silafia ia o i loa. Le feta lai mai o le atua. Ia ala SS. O le whapea mai tusi pa ia na ta upu ele mua le tupu ana na ta upu soto. Fai momo nane lau tau fai tau matua aise i ta whaangolongo i le. I fai upu ta i tasi ia ta whaangolongo i le. I tala o le tangata o le atua na alue. Na alue avele fe au i peiteli. Fa au te foi ua sau tangata o le atua. I le afionga le li. Mai uta i peiteli. Olo o tu mai foi i Europe amo i tafa o le fata fai tau langa e wha amua i mea manu. O le tangata tonu o i tonu ana sau tangata o le atua e ave e whiau. O ina sau tonu o le tangata o le atua e ave e whiau. E mai pia teli. Hallelujah. Ia, ule utato ilo o pe teli. Hallelujah. O pe teli o le a aia peni a mina. Ni ia le atua. Tele a tala e maua i pe teli le na moia i a kopo i le ala. Pe teli o le malu o le atua, po le fale o le atua. Ni ia le li. Tau lia fa ua luanu. Ua alu i Europe amo male.
se fulu vaenga o le nuku ma se vaenga, se fulu ma le si vaenga o le nuku alu ma Yeroboam. Ai tu ia yuta le tasi le vaenga, ia yuta le tasi le vaenga. Male ma si vaenga, e ato ai se fulu lua o itu a inga o Israel o se fulu lua. E mali el tala soli. Ma toli walu tangata le Yeroboam o pei o ina a mata mai e el tangata le na whaaliliu ese a nganga o le nu o Israel mai le atua. Ia e tatou te maofa fo ia. Pea tatou wa ia tatou te fuafua fo e tatou e te lea te imi o lo tatou o ese i maleali. Ele te imi tatou te vai e tatou te nofo ma tatou wabai. O le mena tupu ia te ilato. A whai e tupu pea ia te i tatou. Ua le ise awa onga o tatou. Ua le aise se au ngā o le upu o le atua ia te oi ia te a uma i tatou i lea taimi ma lea taimi ma lea taimi. A wa lea fionga lea atua le monuma o le tusa kolonito na ala na tusi le whianga inga tua e au ngā mo oi. E au ngā moa. Ai tala no me el mo kolonito mta upu e se fulu ano na whai upu e sun tasi o maile. Se fulu tolu a e o sun tasi. Iwa se fulu sun tasi manai upu na e tala no ma ia i au mingonu o Israel e whai mai e ilo le whai upu na ala na tau sia le tusipa ia. Le whianga inga tuai. Ina ia whaatonton fo lau ailo usa awane i ese. Awane e alu ese. Awane i whai o tāloto. Awa tā te fōu vale i le atu. E ia ua o te ilo e sili atu ta ua na whaale a ngaina i ta ua i le atu. Ona o le na ta whaalongo mo ta whai ta unga le tele o a onga mo ta ua lea. Sau tamano i pete, e sau nga tamano, o le wha mui taftafu, o le tū Yeroboam, o mai pete, o le tū mai fo Yeroboam i taftafu, o le whatawhai taulanga, e wha mua i mea manu. E se armena tu o i tāwita, e se armena tu, e se atangata e wha mua mea manu ni a, e se tangata e o si taulanga, i le atu. Ale ua luatu la uka male, pe ole ua whaia i ala na taulanga i le atua. Walu e whailo na mawhau a o mea umare no o le atua, e whaalongo i le wheta lai mai o le atua. O le mana unga whakle ia te oil ni tai au, ia ta whaalongo, mao ta langona le mea o wheta lai mai i le atua. Ma ia ta langona le upua au mai mo i tau. Nek ta fō vale fo i tau, ue peona fō vale o na tangata. I ia leli. Praise God. Ona langa tule o ia ile fata faita ulanga ile fionga le la tuma ia le tupu. E la tunga le fata faita ulanga i pete ni ola le tuma ia le tupu ala yosil tamano o taulanga. Yeroboam. Awa ese le aso wa tala la tuspo wa ese le aso wa atofal tangata ilona mafofau. E faye taulanga. Ie ola le ua nga lue me le tamalo wa whaia ile asola e loto ia i ma mea na te whaatonua ina ia whaasese ato ai tangata ma ia i loa ia tangata ua ese le mea le ua o le atua moni lea pe ua tilo tangata ile majority ile numera tele o tangata le ua nga imai o le nuu ato alea ea nga imai a po ma Yeroboam o e taua aile me o to tele aile o i se whamanu yanga. O tātou wa aile to tele aile o i aile atu. Tātou te mo o mia no tātou whalongo i le mea o whina ngano i aile atu. Ele o mo mia le whai o tātou woto. Ele o mo mia le whai o se mea o e langona mo o langona mo tātou langona. Ai tātou te mo mia le whai o le mea la o feta lai mai i aile atu. Ona langa tule o ia ile fata faita ulanga ile fionga le o fa pe atu le fata faita ulanga le fata faita ulanga o lo fa pe ona feta lai mai o le ali I fa auta o le afana mai le tama ile a ingo ta vita ingo ia iosia na te faia taulanga I lunga ia te oi ile ia te oi ile au faita ulanga o mea maulunga
o e whaamu mea manongi I lunga I ate oe. E susunu ina fo I iwi o tangata I lunga I ate oe. Ia le wala au mali tamalo, le fe au lea mai le atua, e whanau mai tangata I le a inga o tāwita. Praise God. E ingoa I a Iosia. I le lua le tupu I lona tau pue lua sultolo, lua le tupu lua sultolo. La I le tala anga o le tangata le o Iosia. A wa aila o le tila mo e iwa fitu lima. Iwa fitu lima. E iwa se lau fitu sol lima. A whana o Iosia. Hallelujah. Praise God. O le tila mo e iwa fitu lima, sorry. O le temina ana tu silea. Tila mo tau sanga o luma na ele mesia. Na tu sia ele tu silea pe o le wha maubonga. Hallelujah. Iwa fitu lima. Le tau sanga e ono luas fulfa. Ono luas fulfa. Na whana wa Iosia. Toe maua mai lau se soani mo oi. E fia sa ili fo iai ia mana ia fo. Ile tausanga tila mo po tausanga o lumana. Ile masi le iwa se lau fitu se fulu lima. Na whana wai na mai ele. Ia tusile. Tupu mai ele porkalame le tusile. Na tusile. Ile teimi na alua le tangata le mo le feau. Na alua ile tangata o le atua mo le feau. Iwa fitu lima. Ar teimi na whana wa Iosia. Na whana wa Iosia le tila mo. E ono se lau lua se fulu mo le wha. E ono se lau lua se fulu mo le wha. Vava aila e ore maa o le feau lea se ia o ina whana o ma Iosia. E tolu se lau lima se fulu. Ona tupu tausanga. E tolu se lau lima se fulu tolu. Tolu lima tolu. Tolu lima tolu tausanga. Tolu lima tolu tausanga na. Ole vale afato afa. Tolu se lau lima se fulu tolu. Kani tausanga. E wha maoni le atua ile na upu. Na saumar tangata o le atua e whanau tangata mai le a inga o tāwita wa le vanga whau oe le atua mai le manamba o loutina. Aele ino nofo fo I loutina aele I whaia se la uomolon tama e pele I whana nau fo I au mātua. Awa le vana tāpena e le atua le tangata e awina mai I le tangata le o Iosia I le ngafa o tāwita. O le tupu I le a inga o tāwita. Lo wa inga le wala awa le atua I lo walanga, le wala awa le atua I lo walanga, wa leva na fili I tātou we le atua. A olona fina ngalo lea ina ia ta whaalongo I lona si ufonga. Ia ta whaalongo I lona si ufonga, ma ia ta langona lona si ufonga. Iau te e whato ese fo ia uia I le atua, te le taimi. Hallelujah, pe o te whaalongo, pe au te tatalo I le atua, ta mawha mangalo ma ia u ina wa ule whaalongo le lei. O la ule ata talo, ta uti nonga I lumo le atua au tangata ngasala. Wha mangalo ma ia te au a whale tonu la o whalonga. Vi ia le tele le mau leo le nei vaitau. Tato wa ai leo ese lunga newspaper malunga o whaasara launga o lea mea ma lea mea. Tato te whaalonga ai leo tangata. Ioi, ola le matautia. O leo lai pe on tato whaalonga nei vaitau. Io le leo a le taua. O le leo a whaatupu whaalabe labe. O le leo le fau vale. Ele o iei as tangata o e ilunga isona leo mawala au mai suafa o Iesu Keriso. Ia vi ia ma wha manuri suafa o Iesu. Na tato wala au wale wala au le loto. Ua wala au tangata il suafa o Iesu Keriso. Aile aise tasi o wala au suafa o Iesu Keriso. No saulo ta malo lea. Au wina mai le tu e saun. Fautu fo iwa sauli tangata. Hallelujah o le atua I le afionga le ali I maiuta I peteli sau maiuta ia sau elu I peteli
Hallelujah. O leisi a aifa apitoa lea. Hallelujah. Leno no foi tangata e faima ele e saili ia i tangata o lea tua le tele o taimia. Wa ole a aina ta ue ia kopo o le fale o lea tua. Ina ons. Sola ma ia e saweanga ia tu i patana rama. Hallelujah. I ia le li. Ina tau me ia kopo ma moea i le ala ina maua e la whiloa inga mana ia male atua. Ma tau atu e le atua na whaamurianga e mo ia ma mea umalama na tu e whaafoi ma ia i le alea. Le antu e foi ma ia kopo i le luas fulu tau sanga o mawai ia la pana saulo ia kopo tau mai le foi mai lan tala. Ave ese tupua na ia te outou. Ave ese tu pua po atua na tau te tā na tau tā pua i ai. Hallelujah. Ino ese. I mea sa tātou i ai. Whaama mā outou i a te outou. Ia malisi la vaenga le te tau wano. Ia ei loa le leo. Ia tātou la ngona le si ufufonga feta lai mai o le atu. I ia leli. Te lea te mea feta lai mai le atua i a te tātou i a telling tātou le la ngona le se ufonga le tua pe o taimi o le misa o taimi o le whewaiwai ai o le whapena e wheta lai mai le tua ia maua le file e mui lau wainga ia maua le file e mui lau wainga ia maua le file e mui lau wainga amu ia e whatupu le file e mu ta ua ila tau o whana ua le tua le walo tangata taunu ua tu wala aulo ma tangata on alanga atu le oia i le fata faita ulanga i le fionga le utanu i pete. Sauma yuta e alu i pete. O le tangata o le atu. Sauma le fionga le atu. Praise God. La tafa alungo ko pe yei. Le fata faita ulanga e le fata faita ulanga e. O lo fa pe ona feta lai mai o le i fa uta o le afa na mai le tama i le ainga o ta vita. I le tama le no ta otu o yosia. Le fo ita umai a ilo na ingoa. E ngoa i a yosia o na whanau e le tamaro asa le tamao ia le tamare o eskia whanau le eskia o le atali o Manase whanau e Manase o Amoni matauri o tupuia na amata mai ai hallelujah o na whaailoa e le atua mawala au e le atua praise God hallelujah e tu langa o e le nuu ua le mafo fau ma ua matua le whaalongo ua milo ese o lato loto mo lato mafufa. Hallelujah. Wa ifo i tupua. Sau ia Manase o le tupu sili ma le matautia. Hallelujah na mio leanga. Le tupu fo ile pito i tele. Hallelujah le umi o lana nofua inga ile nu e lima se fuluma le lima tausanga. I tupu uma o Isra elu ma yuta. Pito i sili, le pito i sili le fo na mio le ama. E whaaftaina i eilo na taimina fo ia i le atua, na fo ia i le atua. Po fea le mamao le mesa i ai, e fa mai le atua, e fo i mai. O te whaata ape ia te outou le mea outou loto i ai mo outou mana na oie. A oi te ngata e to e li liu mai, ma le loto atoa. Ma natu mai, hallelujah. Ile atua malona loto ato lona nganga ato na manatu malona malosi ato te apa ato au upu ia le ato on fa ia mosel tusia te utonom ia praise God le ye tangata le o Manase o se tupu e matua u fia falongo le tala ile tangata male me sili ana utility o le taimi muli o Manase na fo i mai le atua ko e faile revival ile ai male no ko e revive loto tangata to e fa fo i tangata ile atua i taimi muli o ti ai lo le o Manase ui hallelujah praise God o le atua i o le fa masino a mioton ai langa na au mai le atua i popo nga mai to tonu o papelonia to e au mai ai Manase hallelujah i whainga tāma mea ti ngana o na whaama ua lalo Manase fo mai lo le atua to e whaafo i Manase i o. O sea o onga leanga le tele malefisoua ino me leanga sa ia ilo tātou wolang.
Ara te mia to e fo I mai ile to le ile tupu manase. Ia le. Ya ingol fa to tua ma le ainga ma le fa na le tu le nei ta yao. Vi ia le to manase le fa na wa amone. Oka fo isi amio le ngele tele pena le lua e tau sanga na tupu le tangata lea. E ngo ia amone. Amone le anga le olanga. Ai fa na we amone le tamai titile valu ona tau sanga o yosia. Ai, hallelujah, ai fai loe no yosia ma tupu. Hallelujah, wata o fasioti e tangata amone. Fasioti e tangata e au ana au om. Ia li liwa tu lole no ufasioti tangata ia na e whaai ola moa mai e ia tamu I titilo yosia I limo tangata. Suwe ato le hata li o le tupu. Au mai le vangu tau sanga a o. Hallelujah, mo whaia I kia ngā luenga mata ngō fie. Hallelujah, tō lau ia le upua le atua. Oka so le wola le tangata le upua le atua. E matau tia se tati o atu le whai ungo le tala le atua ia. Tala le atua ia Yosia. Praise God. E uina oti Yosia ina wana le whaalongo. Hallelujah, confuse ia Yosia le tua inga tangata le ia Farao neko le ana ia fasiotia ia. Ai pe ua misi a Yosia le leo a le fat fa longo ma e langona le leo le atua. Awana I whaia le mea I te loto iai, awana I whaia le mea o te loto iai, awana whaia le mea tā te loto iai. Hallelujah, praise God. Pei fo le langona o le tangata o saulo na alu ai fasi, ama leka fasioti, ama leka e ona filifili a mai pofi. Ai leanga o le leo le wa amai o le si ufofonga o le atua. Awana I whasawina se mea tasi o man. Ta mati na, teine ta maloloa, ta maiti. Yo o labai man, ia matu af, faa umati. A ua abelo na mafau le tio fai mele fata oto. O mea e tonu ile manatu o le tangata. Ia ole atuana te fuatia mea Wa uman fai mele tua ia Samuel wa tau ye. Ai ala tuntoi. Fa pena se la ngona ila o tilo le mena o tia Yosia. I ile li. Tato li pela fionga pa ia le atua le nei tai au. Le leila u whaalongo. Mo tala ngona le si ufofonga feta lai mai o le atu. Walu tamalo. Wa uman tau ia le tamalo. E whanau mai Yosia le wufeatu tolu se lau lima se fulu ma le tolu tau sang. Ila wa ule fua ha ula to ia eta ilo sau oi fo I fatau ia msau wa ba wa le te va ato le tila mo le nga ia to ilunga la utala noa hallelujah fa mawina ila to na fa mawina to spa ia praise God tila mo iba fitulima na tupu ai mele na alu il tangata le abele fe au ia Yeroboam I peteli a ole tau sanga e ono se lau luas furufa. Ono se lau luas furufa. Ole tau sanga le na whana wa Yosia. Lono minga au baila tolu tau sanga. Ia li. Mamao a. Ile ma tau tia wa fionga ele tala pelo le atua. Pe one esel mana yo le tafa. Longo o a mea ufetala ile atua ilo usoi fuamana uola. E na te whaia la mole mea ua feta lai mai ile atu. Hallelujah. Tele teimi o io tātou mātua, tātou te talo ile atu ia whaanga, tātou whanau, tātou te na whaifo ile atu i o mātou tua a. Ia whaongalo ua tali. Matalu ia ese whaonga ino I tātou a. Mata leni au mai ele atu ia te I tātou. E ese le whaonga ino I tātou. I o tātou la ngona le si ufonga feta lai mai o le atu. Ma ia tātou tau whaia whaatontonu fo laua tātou whanau mana I tātou ainga. A o tātou maua le ola mai le atua. Vi ia le ili nei tai au. Ia ile atua le vi inga. Ia ile atua le whaamanu. Ia ile atua le whaanetanga. Vi ia le atua. Praise God. A reto ma le waina ili nei tai au. Le ua alu tangata. Ua ta ua tu le tangata. Le fata whaitau la ngai. Le fata whaitau. O loo feta lai mai. Ioi. Hallelujah. Lo feta lai mai o le alifa auto le afana mai le tama le aingo tavita.
e ngoa ia Iosia na te whaitaulanga i lunga ia te oila ile au whaitaulanga o mea maua o e whaamu mea manongi i lunga ia te oe e sunuina fo iwi o tangata i lunga ia te oe a ka uma e whaikaulanga susunu i la ko wiwi e whaamu mea manongi o mea leanga o na vanele e ia o le whailonga i lea lava aso o whaapea atu o le whailonga le nei o whetalai mai eile li whauta e mawae le whata whaitaulanga e masaa i fo ile lefu o lo o iona lunga e ma lepe le whata whaitaulanga ngi o le whakakaulanga e le whaamoe moe langa o me le whele marosi o la kwamo le Europe amo Hallelujah. Ua whaalonga le tupu i le upo o le tangata o le atua. Ua ia alanga atua i le whata whaitaulanga i pēteri. Ona a apa atu leo i Europoamo i lona lima na i le whata whaitaulanga. U whape atu. Ina pu ia ia te ia. Ona ngase leo lona lima na ia a apa atua ia te ia. Ua le toe mawhai ona whaafo ia te ia wawai. Ua tei. Ma lepe whakawai kaulanga o ko umale ko ke o mai yosi taulanga i mea se ma mea whale tonu. O le whatawhai taulanga ma le mele o le whale o le atua le ana whailoa e le atua i lana au auna. A whailoa e le atua ia Iakob. Aleluia, ale uko wosi ape e. Ma lepe le whakaringi ka lepe le atua. Usu ua ikar ka māloa o Yeroboamo le tupu. La le tu mai mana mea o si taulanga po e isa nga ngaifi po le asem. Ma wala auta mana pu e ka ngaka lea. E a apa atulona lima. Ia ae ngase le lima o tangata. La topa ia leo leo oile atua i mea uma e te ngalue ai mo ngalue ai matanga ngalue ai mata au e whaile fe aua le atua. E ia ile atua whaatasi mo e. Ia e la ngona le si ufonga o le atua. Pea na whai atu wa tele leo se. Hallelujah. Praise God. Tala Yesu i leo le au frasei o male au tusi upu male au satu kayo. O faita ulanga sili. Hallelujah. Famai o tangata e fia i sono malaka ukala la e fai ai le. Le ai mase me mo yo kanga kakala pepelo. Frasei o male au tusi upu o tangata pepelo. Wa ila o laeta watu o upu matala ia lau te whaia na o mea pepelo, mea pepelo, mea pepelo. Tātou te whauta uta fo ima tātou wama aile ngā lue ngā lea tua. Lea ngai leo se ngā lue ngā se tangata. Tātou te le la lafi fo. Nā ora tangata lava le mata. E na te whaia, hallelujah. Male le ana lea fionga lea tua. Praise God. Vi ia le li. Ia, ua pēle li mola uka malea. Le na apa mai e. Hallelujah. Wale to e mawhai, ona whaafo ia te. Wale koe mwhai fo i mai le lima. Aya, o maloa ia. Aisa, awe te ana. Awe tof o ile ali ilo watua. Ona whai atu, ua mai fo ile whata whai taulanga. Ua masa a fo ile lefu. Na ile whata whai taulanga. E tusa male a fionga na amane ele tangata o le atua ile a fionga le ali. Ia vai o mea umai kau kalauka, ma lepe palasi lalo lefu o mea umai o mea, ua ma lepe le whatawhai taulanga. Aisia, leanga o le mana o lea tua e whaatino ai mea uma. Taulama ina e tau tala tau na ia taha o e whaile mea lau whai mai lea tua, le si ufonga o lea tua. A o lea tua na te whaatino ina i le mana tele, e au mai e le matau ia te ila tau o e whaalongolongo i lea fionga lea tua. Ona whai atu ai leo le tupu, o whape atu i tangata o le atua. Ia e ai o yatu i le luma o le ali i lou atua. Ma e te talo atu muau. Whalongo, talo atu i lou atua. Ia e ai o yatu i lou atua. Ao whea kua ia, o aina tō fia ia. O le atua na ave elana upu yate ia. O le atua na ave ele upu. Ele mea te tauna whai ala tangata rea. O le atua na whai ele upu. O ia e o le asu ia ele malo. A le leilo na o langa e wha au wau pea. A le ualu atu. Ia uangi nge e a.
ole walo atu ia uaba ai wa maua lunga le mea watu i peia ole o langa o pala amole na lu fetu unenu tena fetu le tu o wal fetu wanu ai alua praise God le watu e vala au ai o yatu hallelujah on fire tu vai le ole tupu o fa pe atu le tangata ole atua ia ai o yatu i luma ole ali i lo atua ma e te talo atu moau ina ia toe le leilo ulima ia tu ava noa le atua arve sili o ia te atua o ele te whanongolo mai o au leo te whanongolo mai so ia reo poamola to iero poamola to ia malona o langa hallelujah mo le upuna ife arve sili o fea o ile atua le te tapo ai hallelujah o le atua le tama o le atua le alo, o le atua le anganga pe, o le atua o Abrahamo, o le atua o Isako, o le atua o Yakopo, o le atua o Israel, o le atua o Samoa, o le atua na ia whafawina i tāua, maia au maia i tāua, o iwi mamango whaatula i tāua, o le au tau malosi, tā te anga i atu i le taua e vi i a i le atua, praise God, hallelujah. Ona ai o ia tua i lea o le tangata o le atua i lunga o le li. Ona toi le lei lea o le lima o le tupu e pei o ana mua. Ia le koe le lei hallelujah. Le ua toi tuu ia i le atua le avanoa o le ale winga o le mea. Ua toi tuu mai le avanoa le tangata lea. Hallelujah. Pei ia isona mafawhau e tupu maola. Hallelujah. Matauri ole amatanga lea o le nu o Israel le ta ua el pito i matu o Israel e ta ua el pito i sauti o Yerusalema. Le la mua ia Samaria Israel e la mua Yerusalema ia Iutaia ia Yerusalema. A ora tangata lea na amatai, ora tangata fo i lea, hallelujah, na pa uma wala o so se tala i tupu uma o Israel. E wha manatu mai ai pia le anga sala ma le mea le anga na wha atupu le tangata lea. Na ia wha atupu ina le anga sala i le nu o Israel. Nei whia oe ma tangata e wha atupu le mea le anga. Awane i whia oe le ngalo oe le tangata whai mea le anga. Awa i le ngalo so se tupu o Israel. E ta tau ana sa wai marfuai tau lea o le na wha atupu oai o Yeroboamo. Nea tali o ne pata. Na ia whaatupu ina le a mio le anga i le nu o Israel. E matua mata utia. Hallelujah. O le tauia le atua e le neitangata. O se matua me le anga. I ia lele. Ona whai atu leo le tupu i le tangata o le atua. Se ta o ma a uilo ufale. Ta te malolo, e te malolo ai, o te avatu fo i a te oe se mea lofa. Ia, le wala ngona le tangata, le teimi wala ngona le tangata, o le atua le na whaau ua ia. O le atua le na ia tofia ia. O le atua ia le na whaia mea sili mo ia. O le atua le na anga le ia te ia. Tu maia ia ili no fuali o Israelu a mata ile malo Israelu i matu. O le o to e ala mai tangata si tato ko vai pe se ita o ma o ilo fale e te malo lo ai o te avatu fo ia te oe se me alofa ona fai mai ai le o le tangata o le tua ile tupu a fai e te foa i mai ia te ule vanga le mu o mea o ilo fale ta te le o fa ta sima oe o te le ai ni mea e ai o te le inu vai fo ile nei mea awa na whapea o na whetalai mai i a te au o le fionga le li. Whapea mai, awa e te ai i mea e ai. Awa ne e inu foi i le vai. Awa foi e te toe foi mai i le ala e te alu atu ai. O vi i le li, i au whalongo lai hei. O lai la ngona mai tangata le upua. Ma le tala tangata, ta te le oma oe ke le malolo i lo ufale, o ke le ai, o te le imleanga o le upua le atua, o le upua le na whaiati, o le upua le tau oeia. O se fe au na tu ui lo loto, o li si mele taun tatou tau fiofi ai. Ma tatou
tu i o tātou loto. Ole mena au mai e le atua i tonu o tātou loto. Au wane i o tātou ta tala atua, au wane tātou whaelo. Ai ole mena mo oe a ia. Ole mea mo oe ia elo se mea te tauna whai atu. Fo ele mafua angana le na whai mai e le tupo ne pukanesa. A whaila o miti. A ua ngalo i atea. Ne mea. A ole mana o tangata e tau atu le miti na tau mai loa lea. Fa mai leo ne pukanesa. Nga o mea pe pelo a mea kou ke sa ungi e whai mai. Se i fia i loa lo kou poko, se i fia i loa lo kou lelei kou waka mamai, se i fia i loa mea umo i ake au kou. E le se mela uka wako ale ma wai fasi oki uma o kou ka ngaka poko i kou. Hallelujah, ole mea lea, ole fe au lea, ele o ta ua mai. Hallelujah, praise God. Ya, ele i ai whaaftai e ese fo il whainga ale atua i lana whanau. Si inga ilunga ele atua o tāni elu na mafuai. Ona whaeloa le miti vi ia le li. Ele lei le atua ili nei tae au. E sili le atua. E matautia le atua. Praise God. Ona whai mai e le o le tangata o le atua le tupu awha i lea. E umana whai atua. Ai mainu. A wā ua whaapea ona whetalai mai o le. O ia ia te au. O le fionga le li. Na whaapea mai. Aua e te ai mea ai. Aua ne e inu se mai. Aua fo i e te toi fo i mai le ala e te alu atu ai. Ioi. O mea umai na foi el tamalo no mata o atu la tamalo mata lele falo longo i ta lingo ti apolo te falo longo ti apolo tala uma tatu tinga ngana tu ai fe au tatu ti atu ai ia tatu i te mi tatu te mistake ai be tanga te mi tatu te masei ai hallelujah io tatu ta fio fina o e amalo loto no tu ina mai ele atu ai ate o e abel fe au i ele ya na leile i tatu whanongonga le tai au. Au walu ta maro mo kele ai o kele ingu pi o le watala ia tu le maro si anga le ia te ia a le fi ai. Le matua fi ai ia. Ai pe le watu i eisina io. Io na alu lole le au wala le aluai. Pato mata na ui merki apolo e lama mai au kala ma upu ia na ta watu. Pe mun e fa pena fo saule tu e tof ia lela o saule tu e tof ma ia te oi pe mun ia ala ia le melena e vala awa ia fa pena fo ia te tato umala ba ele fa pe point o tato ai tato te va ai mo tato tilo au tato te so ona fa ilo atu ni mea se pe o le melena tato tilo ilo esse ale mele tato te feseta ia ia leli hallelujah sa no foi Pieteli tas profeta asa ele sto ina Pieteli la tal no atu ai watu na fa na usa fa no fa na ora to ina le sa fa lo fa na ora profeta si sele palom sa no foi Pieteli tas profeta o to ina na watu watali i matalatala atu ia te ia mea uma na whaia le tangata ole atua ile ne yaso i Pieteli. O upu fo ina ia whai mai, ai ile tupu walato talatala atu ai, ilo lato tama. Mea uma kau kamaiki. Tolo tangata le lefo inga lue i ole perfeta. Nga lue mai ole perfeta, ai le ose perfeta. Ole perfeta pepelo. Ia leli. Praise God. Yeah, falong vo tala le. Ona ufoi no fai atu ai le o ia iate. Wa ufoi o le perfeta. E pei o oe, o fai mai le angelu iate au le ukau kala perfeka le e uia ko yang kala uia ko ki Apollo a. Le uia ko ki Apollo fai mai foi le angelu iate au ila fionga le li. O fa pe mai ina e to e foi mai ia te ia fatasima oe ilo fale ina ia e ai o ia na ia e ai o ia I mea ai mai inu le vai a ua tala pepelo o ia te ia o kanka pepelo ona lato e foi lo le marka tuli mai ata malo maua mai ia tangata le ia le perfecta le sa mai utale sa le awala lo le ala le na lo to
sui le ala lai fo i mai. Sao ana me ye fai. Ai ona ua tau tala. Ona ua tātou wha leo. Ia tātou wha auta uta. O mea tātou te tau tala lo lama kako uele nganga le angara ki Apollo. O mea tātou te tau tala hai. E tau fo i maliti Apollo e. Hallelujah. Praise God. E tau fo i maliti Apollo e. E lama tia ai tātou. Ia leli. Ia anga le leile le ima ia pa ima ile tua ia te tātou whatonton fo lau. Se mea tātou te whai tātou whato ese fo ile tua ini mea tātou tauto. E le o mafofau tonu o tātou mafofau pele o tonu e mele o tātou tala noa atua. Ia leli. Ia le o saule. Le o saule a nganga le anga. Lea ua fia ilo maratangata. O mai le fio ngā le li i le perfeta na toe whaafo i atu ia te ia. A o lano nofo i le laulau. Ona alanga atu lea o le tangata ia o le atua. Ona alanga atu lea o ia i le tangata o le atua na sau mai uta. Ua whaape atu. O lo whaape ona whetalai mai o le ali. Ua efo vale lea ia wala. Lea la ua tala no ma le tangata lea. Ma ua sau i eisa o alea nganga o le ali i le tangata lea. E na te whaamata la le mea langa le ua manu malo le nganga le anga le a. Pe fōringa whaapena ua malo le nganga le anga. Praise God. Hallelujah. Te mina ave ese i lea nganga o le ali ima iasa ulo. Ayo Sofia e lea nganga le anga mai le ali. O le atua e ana mea uma e ifo i ai mea uma. A nganga le anga ma nganga whaasalame e ifo i le atua e toatas. E pule ai le atua. Sau satani i le atua e winga ia yopu. Fo mai le atua alula ia yopu pe a whai te. O e fia tofo ila au. A wane e pa ilo na ola e tau ina ia e. Ia le tato whalongo le si ufonga o le li nei tai au. Tato longo le eite. Ia le wakwa alu ta malo. Wa ai whale o ta malo le. Umala lau aka e kangaka. Ai fo i mea ai lona whale. Mainu vai. O mai le fionga le i le profeta na to. Le o sau le fionga le atua i le profeta se. O faonga le atua. Le ngai faonga mai le atua le istangata e tofu ai oi. Hallelujah langa fo wa tauta. Langa fo i me le tauna e tala no ai me te tala no ai. Hallelujah man. Na yele mele na fa tonu ai lunga le o sa o le mea pele li mole o le tupu. Aya. Ale utala no utele ai o le fionga le to utele ai utele inu hallelujah sui le ala utele ya le ala le walu le ai alu le inu aya le o sauta ngata le ale fa fo o mai le fionga le le profeta na to fa fo ya tu ya te ya a olano no fo ile laulau ona alanga atu le o ia i tangata o le tu o maua le avanoa ale o fa ka ngai ka Hallelujah. Lo fa pe on feta la me o le li wa e fo vale le fionga le li. Wa ele tausi fo ile polo inga na feta la mai ya ile li I lo wa tua ya te o. A wa e to e fo mai. Ma e ai me ai. Ma e inu I vai me na feta la mai ya ile li ya te o. A wa e te ai me ai. Pe inu vai. O le mea lea e leo o ai lo tino. Ile tunga mau o utama. Ile ka mai ele ka ngua oi. Ele ka ngua oi uta. Le me ye tunga mau o profeta uta. Le aingo ta vita. Yeah. Le usa welfe au. Au ui mai le tua ele profeta se. E matau tia. Ye fa longa la. Wa uma ona ai. Fa Oh, hallelujah, praise God. Ele ua fai atu, wa e fo vale le fionga le atu. Aisa wera. O le tala la utu spaia. Na maua le leona to ina le lea. Teia le leona oti le awala. Tu mai le asini le sipito. Tu watu le leona le sipito.
o mai tangata e mata. Le ai mase mea na whaia le leona i tangata ia. Tau ni ola es. In Jesus' mighty name. Le ai mase mea na whaia le leona i. Ele i aia le leona, ana fasioti le leona, taia le leona palasi lalo mooti ai. Tu mai le asini e tauna wha umatia loe le leona le asini. Ai e sere wha alongo le leona i le upua le atua. O le leona na au mai le atua e taia ina to ina le. Na le taia ia oti. Ia taunu u le afionga le atua le o Abel, le profeta serea. Ele tanua ia ilona nu. Le woti tu le leona tu le asini o mai tangata watu tangata mata le aise me na whaia le leona aia mori mawina le usta i o le leona. Ma le asini, hallelujah, o lana manu na sawai, o le au na wha maoni. Alo, wha maoni o le asini. Wha maoni o le leona. Amen. Ia fionga le atua. Ia lu tato ilo le manu. E fia ni leona o. Whaalongolongo le nei tae au. Fia ni leona o whaalongolongo le nei tae au. Sa leona lo wolanga. Sa pe o le manu o le toafa lo soifua mo lo wola. Mo tato wola. Aya. Ina ua tato whaalongo i le fionga le atua. Ua file mu mea uma. Ua na alo whaalongo. Pau wale mea o le whaatonunga le to. Waile wo o iele leona whaumatia le tamalo. Ele iele leona. Praise God. Hallelujah. Whaauto foi i tangata ua wane. Walato iloa le tino. Walafo ifo ile ala. Male leona ua tu mai e lata i le tino. Ona la to o ai le matartala atu ile a aisa no foi le profeta to ina u falongo il profeta to ina o falongo ye profeta ole na to e fa fo ia tu ile ala fa pele o ia o le tangata o le atua lea o le na fo vale ile fionga le li o le mele o tu ina atua ia te ia le li le ona o sa e ia te ia o ti ai o ia e tu sa male a fionga le wala unga tama wa poto tama lo le whailanga lau wa mata wa tama lo le wa tama ye le tama lo pepelo le amale profeta pepelo a wa fai wa avea le me ona fai ia ma wala wa fa manguia ia ma ia profeta tu ime wo o toi ia le ona avea ne il profeta oritino. Hallelujah. E jo to wa to. Wan o ia ona mawale e ia olona tino. Wala foi ile ala. Male asini male leona olo tutu e lata ane. O fa fo mai. Tu le asini tu le leona fai pule luas fu. Luas fu mar balu. Walu o ia ona mawale e ia ole tino. Wala foi ile ala. Male asini male leona o lo tutu. E lata ane ile tino. Wale aina ile leona o le tino. Wale saia fo e ia le asini. Ona avea lea. Lana wale saia ile asini. Danga ile ifato nue fa ile asini. E uina o le leona o le banu sa wai tauna. Ile asini le. Pe aita. Na al pawale fasioti. Pole ale ta mai sai tino pole ale ta ti al tamata. Ia oti le profeta le. Hallelujah. Ia le oti. Hallelujah. Aya. A ola ta to te tilo atu. Praise God. Ile asini usitai malele ona falongo. Ele iai se mea na ngayo ia ile manu le ele ngayo ia manu yelu. Pe faisela misa. Pawar fe awa le atua. Faatonu le tangata o le atua. Awa e te lua pisa. Ia oti le tangata o le atua. Ala te lua tutu malua vava aia. Ia vai ma fata ita inga. Ia fai ma o onga ia te ilato. O e o mai. O e tilo.
ile fialo fani o le ona male asini ona o le falongo ile upu le atua. Whatever time that you listen God's word and you hear God's word and the lesson from God, so in manuia me uma blessing abundantly of blessing above us. E ai fa manu yanga ilunga ya te tato. Pe afa tato o se o onga tele o se fe au tele le fe au. Ona wale aya lele ona le asini tu mai le spirito tu watu le spirito matangata ya watu tau fa fefe. Aya al watu wata mano le ambele chino ole profeta. Ma abe tanu mana na upu ila na fana a o woti ia tanu ia teu lo tino ile tunga maule wa teu wa ile langa e tau nu wale men fai mai tangata ole atu. Hallelujah, o tangata le lei e abe ye tangata e saule a inga o tavita. O lo tanu noa ia Yesu ke risolo tato wa li imalo tato faola. Hallelujah. Ole Yosia le sau nate si tia lana whanau o e fai mea le lea. E alui malto ina le safa le tonu lana au nanga mal profeta sa ia. Ai fa mai a woti tanua ule mele iai. Le anga e tau nu uane mea. Fai mai ai le fionga le atua. Ai mai uma vai a mea a wale liu tangata o Yeroboam. Lea na tupua ia le fape o Yeroboam o lea na ia fatupua le leanga. Ile a inga o Israel. Vi ia le atua. Vi ia le li. Ole mana onga le tai au le a inga le fatotua. Fafonga le nganga pa ia mtatou tala. Hallelujah. Tatou share le tai au. Ia ile manuia o le atua. E ofo a. O volta ua se meu fatua ile atua ia te. E tau me tate o e fatino. Ma ia manuia na fatino. Hallelujah, mata fa auto ia me tate o e tala. Ai e fo imea o le mea patino ia te. Ia ta ofi mau ia te. Ia le anga le lei o le atu. Praise God. Hallelujah. I fo inisi mea fa le tonu ia o fa le tonu ai so stangata la. Fa le tonu i tato fa pe atu ile atu fa mole tama o lau up. O le sa bali malama. O fa longo ia. Ua ola ilo loto malo mafo fe so ni mai. I ia suafa le atua ni tai au. Anga le mai le atua ia te. Hallelujah. Fa manuia le atua. Ile ne yaso au al tato wapa yatu ile upu fola le atua. A tato ia ile areto male waina ile nei tai au. Ia fa manuia tele le atua mo. Fo ile vi inga ile atua le fa tau waa ia te tato. Upu le atua. Tato fa longo male manino ili si ufufunga o le li. Ona o Yesu tama. Fa aftai tele keriso o e lava. Hallelujah. Toi fa tu wina le li. Hallelujah. Te fio mai ma toi fa tu ya te imato. Le li. O e ustai. Ma fa longo ilo si ufunga. Pe ona tu o le leona. Tu male asini. Ele aise misa. Ele aise fe vai inga. Hallelujah, mata imato o e mata ia ila utala lele. E maofa fai maha o onga ia te imato. Le fa longo le manu. Hallelujah, ao imato o tangata whaingata. Fa mangalo mai la wabunga e te utalato o le tangata angasala. Tatou mala wa fio le yaso ato le alo la utala lele ia Samoa. Fa manuia mai ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Manuia la sa.